Lo mfana utamkhulisa nabani? Utamkhulisa yedwana lo mntwana. Ntombi kayise. Utamkhulisa. Into enjani? Kakhulu. Yebo. Ngiyabuya sisi. Yebo. Yebo unjani? Hawu majaha siyaphila. Kwente njani? Ntombi kayise so ubelekile. Hawu, ubelekile. Asengihambe ngiyombona. Ungangeni majaha sesene bafate endlini. Mbulong andi wakho. Andi babe. Thani uyadlala. Unganomkhuva andi. Babe, thani uyadlala. Nine nanibuya nje la khaya. Makwakho ubuya ngenxa yokuthi akusakhona. Kodwa nangibita nje sekwenda njani? Wena mgodoyi. Nangibita nje sekwenda njani? Sikhutila uva. Ningikhute ngani? Wena mfanetselela wena. Ngiyathelela. Asikakhutanga wangeve enze wena umzamo wena. Bumelene nomzamo lapha benikhuluma ngani? Hawu, sakufanele idole gelweni. Lo mfana ngimbona emehlweni kusiqhubenzele ngesigila le. Ufuna ngofundisa njalo mfana. Wendani wena? Bangifuna kaSibiya sis. Bangilayitele la kulesigodi base ngidamthola khona. kaSibiya. Ngifuna la kaSibiya. Ingabe wena ungubani ufuna kaSibiya? Mina ngikhanyisile ngomani, mfati kaSibiya. Mfati kaSibiya. Tolo. Mfati kaSibiya. Mfati kaSibiya. Hey, asengiphumethe indzabeni tebamvu. Qhubeka nje make qhubeka. Nengidlule ngathi indumbanyana khona lapho kaSibiya. Ungathathi imikhuba yakaSibiya. Ngiyabonga. Sandile ungawacedi. Asemnomthandazo lengithadliwe. Udliwe Sandile. Sandile udliwe. Nomthandazo. Thane ngidlale Sandile. Kakhulu ekhaya. Yebo make. Njani baba wami? Siyaphila make. Ngihamba ngifuna kaSibiya. Sandile. Manje umlandleni ungilayitela la khaya. Yebo make kaSibiya la ekhaya. Asho ukuthi ngihambe kahle. Yebo wahlala phansi. Ngiyabonga mfana ngiyabonga. Yena ngamthola baba Sibiya. Cha baba usaphumile manje. Hey, usho ngidamlinza. Ngidamlinza. Hey, Ubuke kukhathele manje. ngisuka khashani kabi mfana ngisuka khashane. Sukela nje kwaza solo ngiyahamba. Yebo make. Uyativeta nje ukuthi ukhathele. Angikhathele she. Kanti ngathola yini noma nje imali. Yebo ma ungawathola imali kahle. Yebo. Bese ngifile goma Nkosi yami. Yebo ma. Kuthi ubuyaphi khashane make. Ngiyobuya kulesa sigodi. Mara vele kukhashane Nkosi yami. Engikhashane. Hawu, imhlolo yami. Zandile. Babe. Hawu. Kuphuma nje ngibuye solethe ivakasho. Cha babe, kude kuwe babe. Hawu. Kimi. Yebo babe. Sawubona. Yebo baba Sibiya njani? Siyaphila. Yebo. Hawu, bathi utekimi konde njani?
Hawu cha baba lona ngikhanyisile wakangomani sesiwanobantu. Ini? Sesiwanobantu baba. Mhlolo yami. Athi nginishiye baba nisale nikhuluma. Nobantu unasisi. Nako ke baba. Singinishiye baba. Ngiyakuva sisi. Kwenda njani? Ngithuye ngibabele ekhaya athi ngite la kaSibiya. Ngitosita ngoba sesakathola bantwana. Sesibani longatholi bantwana? Sesinobani. Ngithathola bantwana manje ngite mina ngitosita. Angihleki ngiyalinganisa. Nobantu akatholi umntwana. Babe usho njalo. Ha, ngiyadilanza tinkomo tami. Ngicabanga ukuthi khona tinamathole. Ngiyadilanza, tiyongena lapha. Ha. Sinomthatha longibaba bakho uthi wena usuke le uqhamuke netidvaba utela kamla. Hawu babe ngitosita nje mina Ha. siyami. Usho kusina uzofuna kusida? Ngani ngidawuba ngumfati wakho mina nje Ha, ngoba nguviseni inhlamba. Ngiyathukwa langa libalele bosibiya ube yini? ngidawuthatha lesikhundla sasesiphela ngithi Uthi wena ube mfati wami. bese ngimfolele bamfana. Ha. Mina ngiyolala nawe. Inhlamba le ngiyolala nawe mina. Ngiyadilanza tinkomo tami. Kusasa lokusako ngiyakuthatha wena siyale kini. Ngiyadufuna lathi khona lesibaya siyogcwala lesi. Siyogcwala ngiyadilanza inhlamba le. Akulungile ke babe. Kodwa ngidawucela indzawo yokulala namhla ngoba la sigodina ngathi muntu. Animveni. Sofuna indzawo yokulala. Vele uthunyelwe. Akunankinga. Utakukhomba sandile indzawo yokulala. Ulala ebusuku bunye kusasa ngiyakuthatha siyahamba ngiyakuchuba. Ngifuna tinkomo tami bongihlolele ekhaya kini. Nobantu akadali noba. Ngakhona into leshamanda. Kusasa ekseni siyahamba. Ungivile? Baba. Nobantu zandile lakukhomba indzawo yokulala. Sengize ngiphambanisa nemagama sengibita nobantu sengizandile. Utakukhomba indzawo yokulala. Ulala ebusuku bunye ekseni siyahamba. Bongihlolele ekhaya kini bathi ngiyolala nawe mina. Wena kwala nzini wendani la? Ngomisa ngendlini. Asingofihlanini le. Ude lengufihla. Yini wendani la? Wenibandla wendani la? Naye mani biyasikhuluma singaze sisane ekhashana. Ohlali wedwa mngane wami lasigangeni kondija. Ngisemizindlweni ngidla injula bucopho ngalelizala. Balokuzala. Cabangani manje khuluma nawe. Hayi, bengisathi nje kuloba yona lenkondlo ngodlotise ngemagama. Noma ngisagamatisa nje hayi phela soshayela mina tinkondlo wena kushayela umfana lika Sibiya akusinjalo mina yethu phela awungitshelela imandla uthi uvele jimisa umfana kaSibiya hayi ngiyatifela ngalesa sibutwa mina yethu hayi singibona le ndvuna ibhala la afaka sinani mngane wami ungayivuli hayi phela ungayivuli mina yethu ngamnikeda ungabe soyafunza ngoba ngiyakwadi manje mina yethu uyathanza kubona bethi lutfo mngane wami soya kungikhondela kuye ngitakutshela mangibuye seyawulala iboneni babali selungamkana kada sangibisa noma sengiva nje senipita bozwane ngivele jabule mako bantwana kunjani baba nomthandazo man hayi ngiyaphila zwani njani wena ngiyaphila mlangeni ngiyaphila phela uyathi phela ukuthi hayi wenhlitiyo lokho hayi ushe mashushu ngawe man iyayiva lenzaba man uphi sibani usho Dlamini awuyamantu satephumele nje latigangeni uyanzinza phela ufunela ukusandvo njalo noma sono manje hayi bakwana umthandazo nginesicelo man ngosiyami
Sani ba? Hey. Sesithe lesikhathi. Cabanga ukuthi sekufanele sale nibuye ekhaya make nemngane. Awuqalile Shem, uqalile. Uyayithanza lento yakho. Mina ngibiyela kuwe ngohlukubeteka, ngihlukubetwa nguwe. Ngikhone mina, ngikhone. Havukane cabanga kahle baba. Kana ngidlali isithando sami. Sengifuna kuba indvodza lecotho kuwe, ngibe ngibabe locotho kumntanami. Buka nje. Bamthethe lo mntwana lo yabamthethe. Ngalo angifuni umntwanami naye abekulenkinga le. Vukane man. Wena wahlulwa kuba ngoqothwe ekuqaleni, sodwa baxothonyana. Angeke. Ngikhulile kanti futhi nenivele siyendawo siyendelana bhuti wakho ngoba bhuti wakho uthi sowufuna kufaka umfati la khaya. Manje wena nguwe lo mvalele indlela. Mnakethu, usho Dlamini, lele ngathi yena mina. Angaza kwendela umfana baba. Ase mina ngishiyele ikhala makena babe. Ngiyohlala nawe athi kahle ukuthi wena uyini. Ufuna Ngiyamsukela nje. uyokotita le khakhakho naye tokhona ukufaka nangizana ufaka umuntu okumsikati la ndlini. Vukani, ufikela uyangibona ukuthi ngendani. Lo msebenzi lengonda la ubalekile. Mawungathi usufuna ukuthi la indlela nayi yababa, ungahamba. Ngibaba umntwana wakho phela mina ngikhuluma nawe kahle. Angakhohlwa ngiyakwadi lokho. Ngicela uyicabangisise kahle le ndvo la Dlamini. Mina ngishayisele ngemoya. Hey kodwa nawe ingane yakho nani mani? Hey, ngithanza kunjalo sithandwa sami. Kodwa ilungile le ndzawo. Mvutsa le. Xa uthi mina ngingashiya likhalethu. Ngiyohlala le. Ningize ngikhona. Ngeke ngikhona. Hawu. Make. Bese kafunani babela. Nami ngithandazo. Siyatithanza tindzaba tabantu abadzala. Hawu make ngiyabuda. Okay, athi ngikutshele ke. Babu wakho phela Zwani. Bekete la ufuna mina nawe sambe sohlala eGibhithe. Hawu. Make, asambe sibuyele ekhaya. Hayibo. Asambe make. Uthini mina? Bo make. Mina ngibuyele eGibhithe. Bo. Uthi mina ngibuyele eGibhithe. Uyamathi baba kuthi wangendana ungakatani? Mara make kwakatsela. Cha. Mina ngeke ngibuyele le ehluphekweni. Make mina ngisafuni ukuhlala lana. Hamba phela kubaba wakho ngase ngikwalele mina. Angeke ngihambe ngedwa make. Ngiyala nomthandazo. Make ngiyakucela ngiyancenga. Shem. Make. Cha. Make asambe sibuyele Futhi ekhaya. ngicela uyongilungisela umlilo la ngidawupheka nangu ubhatata nangu. Mara Khuluma make. lento uyikhuluma ngezinto ngatati nje nokutata. Ngiyangikhona. Hawu. Sinibonani manivumbatana. Seyini yalingifuna. Hayi, ngikhuluma nawe. Seyini inkinga Kwenye yakho. phapha wena. Unjani Zandile mfana Ngiyaphila. Wangiphathise ku. Sekele wena mani. Ngicela umkhulu. Zandile Mnganami mani kancane. asambe simuke baba kuthi akuthethisa. Mngani wami, Uthi hambiswe ngimi. Asambe simuke. Mnganami mani kancane ngimlalele ukuthi uthini. Ngiphathise ngimandla. Naye loyo. Hayibo nomthandazo. Awutiphathi. Bathi into okunika naso. Special. Inqwadi. Ibhalwe kuthini? Izandile. Utangiyanyisa wena. Utangiyanyisa. Mani kancane. Ukuphi yena manje? Manje seule ubhizethe inkondlo takhe umshiye esigangeni. Waye aphume wena utela akatiteni yena. Tomati nje mngani wami ngiyakusaba kusaba nokubuka emehlweni lokuthi ukuthanda kakhulu. Ngicela ukuthi unikele ifuba ufuzele incwadi. Hayi kulungile khumba indlela. Dobe sihlangana. Wena takufaka lelivulo. Angisimngane wakho komkhulu. Tawuhlangana. Hambe kahle bona Mvumbatana. Ihambe kahle. Ngifuna ukubona ukuthi ubhale kuthini. Mina ngiyakhomba mase ngibuyele ekhaya. Thenza tindzaba mngani wami. Nomthandazo. Yebo make. Phela malume wakho kusukusela hamba itona ngikabuza. Make uthi malume akakabuyi. Akakabuyi. Akalala ekhaya. Hayibona umthandazo. Wabona ngathi simane Dlamini nomfanyana nje. Mayithana uyadlala. Akekho la. Njalo akakaphole emfati ngalendlela nomuka naye. Ngasho uqinisile. Ngoba vele nabapho wakho phela ushilo ukuthi Dlamini akasasifuni la khaya ufuna ukuhlala nemfana. Ngento engasobona ukuthi ngekuhlala kwakhe ngabuyi sitohamba bese uyasaluta nemfati wakhe la. Make khuleka malume utawumbona nje angena lapha nemfati wakhe. Sitawuthola tinvote ezinje tingale kweligede. Hayibo
Make mina ngiyakutshela buka sitawumuka lekhaya lababelelo ngakho nesimuke khona. Sanibona Masimino. Yebo. Yebo sesi unjani? Saphila njani? Saphila. Ungubani wena ngoba ngathi ngiyacaka ukubona kunase Scott? Angikhanyisile mina yenzenga leyo Sibiya. Sibiya. Yena kayi. Emma, umfowethu osingakona kuSibiya. Ngosithathu phela. Nayinvothi tabacetha abafathi bakunase Scott. Cha sesi. Utoyibona nawe. Ngiyajabula ukubona sesi. Akujabula thile wena. Asibonane lenye la. Sale kahle nawe. Yebo sesi papa. Emake. Uthi mfaka sithathu waSibiya. Sibiya kati bambeleli sketi sandlula sithi nje. Sibiya akafuni indlula sketi. Emfanami. Satibona nangiyamfati kunangiyamthakathi naye. Sibiya nabo bonke. Ngiletha lo mlayeto kuwe sandva senhlitiyo yami ngoba noma ngithi nginoma akusanomiki. Nemicabango sowuvakashele imiva kuvele ngitfuka. Mangicabanga ngawe ukuthi ngivele ngilethe inkomo ngishalathise live lakini. Themba lami ngicela kusho ukuthi ngiyakuthanza ngelithandvo lami lengikuthanza ngalo. Lo mlayeto mawufika kuwe uyakumamathekisa kuhle kwencwadi leyabhalwa sho ngemanje. Sithandwa sami ngifisa kuba nawe dad. Ngifisa ukuthi le mimoya ithobelana kube moya welanga nemoya wenyiti mina nawe sithandzane sithandwa sami. Cela kuba semathandweni nawe emntwana emuntu. Ngoba ngithina noma ngabe inhlitiyo ishaya sibhingi ibhingile ngisho le mimoya. Ishaye emahlu kepha kube luhlu kube mnanzi phakathi kwemashushu. Ngithi shaye emashushu ngawe emntwana emuntu ngibala kancithi. Ingqondo yize ivakashele ekhashana mangicabanga ngawe. Phesheya kwetlwandle ngisho nenhlitiyo seyizimate yafika. Sengigijimela ucithe. Wanyamalala kwendekani? Kude baba angento lutho. Wendana nje. Kude baba. Ngathi khona ukushamanda. Cha baba kukho lokho baba. Kungani ngikubide sive sonke sesibuke mina nyalo. Nabo yababuke mina ngibhizi zandile wena usenyaka. Baba bengisacedzisa kupheka baba. Sawucaleni usengikubida wena unyamala. Cha baba akukho njalo baba ngiyakuthembisa akukho njalo. Na ucala emachenga. Uyangahathi mina. Anginawuphawuthi. He ngulahlala phambi. Yebo. Asunginetha abantu kunathi. Ngafa konke. Baba Sibiya. Noma sobenjani? Siyaphila kanjani? Siyaphila. Ukhamkapi wale dansi lokuletha ninyuka endlini? Ngihamba ngivusela kumakhelwane ba. Yena vele phakathi lapha ngimthethoni vele kungasani. Ngihle ninyuka leti endleleni. Kwena njani? Baba uyathi nje ukuthi impilo yakhona nje leyo uhamba uvusela. Nivusela ngala kungavusela khona. Baba. Kubalekile phela ukuthi ubehlela bomakhelwane. Akunankinga. Qhubeka. Jabula kusisekhona niyaphila siphila nani khona la. Qhubeka. Usale kahle. Siyabonga. Mane umuhle mvelo. Uhle bakho beyanoma. Indlela yakho idzinga misasibhimbi kepha kubonakala. Uhle bakho beyagamatisa somagamagama intongande nasebandla kuyakhethana. Nayo ikhethela ikusasa lelusha lakusasa. Lemvelo kuhle kwelanga liphuma empumalanga liyawushona entshonalanga. Mane umuhle mvelo yabo khokho. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila tsatse ngabe unjani? Nami ngiyaphila. Wahamba wedwa nebakithi ngabe bakuphi bangani bakho? Ngitekta ubona wena mina. Kuyamangalisa lo. Yebo. Yaze yamnanzi inkondlo yami. Ngiyadibongela awuthi ngibuke nababo Jamludi lapha. Jamludi. Lo mfana silima lo soyahamba nje. Kodwa ngakhathatheki ngiyamthola futhi. Ngiyamthola.
Sawubona babe. Uphethe ibhakethi soya. Sawubona babe Sibi. Yebo mfana munjani? Yaphila. Awuyapi namabhakethi. Siyemfithi siyemfuleni babe. Awu, aphela ngathi usemabhakethi kuthiwa mani ngibuta ngabomzi ngoba nina ngimthembinyana kahle. Cha baba sinjani. Iphathe kahle phela. Bona labafana bakashongo, hey inkinga ebafana. Yebo baba. Usheshe ubuye wena. Yebo baba. Yebo ma. Sonzela ngane nosikhulume mfana. Bawendani ngale muntu? Bengikhwethela leti nkuni naye. Oh. Ngifuna ukubuta phela ukuthi mbamba umfana Sibiya. Hawu make bengithi ngujelile. Ungani ngibethe ngiyaqalata ngibona makwakho. Kanti Sibiya uthawune bafathi lababili. Hayi inzaba lenzi le. Mina ngicabanga ukuthi ubute yena baba utakutshela. Ngabe ngidambuta njani Nkosi yami? Ufuna ukungimikisa ekhaya phela namuhla. Uyahamba? Uthi Sibiya ngimncane kakhulu kuba ngumfathi wakhe. Hey ekhaya bathakathe. Yebo baba. Hey. Mshana. Yebo baba. Ninjani abathakathe? Siyaphila. Wow. Ubuyihlo. Ufuna ivote yami? Hey, na ingulube mnono sengibani wena? Awungumfathi waSibiya mina. Bonini. Ubusisi wena mshana. Hawu mina babe ngicabanga ukuthi uvele ubele babe vela abuye bese udibutela yena. Ngimela kani ngimngani wababa wakho yini mina ngoba ngifuna sisi la tangitshela kahle ukuthi wendeni. Wena nenyoko nini? Ningaphenzi nitibite ukuthi nibakithi nini? Wena. Ubuye uhawujike kube la khona. Labantu laba bayaloya lapha. Ubumaka. Nawe sebakufakela lobuthakathi. Ufika nekufika nje indodza yami. Yebo sibuya bahambe bagana manje. Wena waphenza ukubita ukuthi ngimali wakho wena. Umtshelelani ukuthi babe imvotsa yakho? Awungaba imvotsa yami vele Sibiya. Imvotsa yakho baba. Imvotsa yami Sibiya, ngimfathi Sibiya nje mina. Sofuna mina ngikubite ngamaki. Hawu yabo phela ngima kwakho ngithi. Nginamake wami mina. Ngingima kwakho lomncane ke. Nginamake wami mina lokho ke nifeka nje sengifile. Akukho lo ufuna ukwenza. Sibiya njengoba imvotsa yami. Ngingima kwakho mina ukukhumbule nje lo. Awusuye makwami. Uhlala ukukhumbula nje lo. Awusuye makwami. Awusuye. Hey naba mfana Nkosi yami. Wena usuku makwami. Wena ukukhumbule nje lo. Baba,